อิตาปรังธรรมะเทศนังอารัพพิสามิบันตอ7ปีการถวายบัตรนมัสการนี้เตยจะเป็นเวลามวยได้สอนครูได้อาตมาภิกษุ1เลิกยกนึกปทอเทศนามาสงสัยอัมปีบอนตะกินานุปเทียนกรมครูครู 7 ថ្ងៃ ដែលលោកបាទសកបានទទួលមរណភាពកាលពីថ្ងៃយើងទីពីកាលខែអាសត់ឆ្នាំខាលចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2567ត្រូវនៅថ្ងៃទី27ខែកញ្ញាឆ្នាំ2022វេលាម៉ោង 5:57 ល្ងាចក្នុងជន្មមេយុចិត្តសប្រពីឆ្នាំដោយជារៀងពៀត ដែលកម្មវិធីបន្ទាក់កិណានុពទានគម្រប់គួរ7ថ្ងៃនៃសពបាសកជិនសេងហុងនេះប្រារព្ធឡើងនៅគេហដ្ឋាននៃសពស្ថិតនៅក្នុងឃុំដូនម៉ៃក្រមឃុំទន្លេបាត់ស្រុកត្បូងឃុំខេត្តត្បូងឃុំថ្ងៃអាទិត្យ7កើតខែអាសត់ឆ្នាំខាលចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2567 ត្រូវនៅថ្ងៃទី2ខែតុលាឆ្នាំ2022 លោកដែរជាអ្នកផ្ដើមបនមួយទាយិកាអ៊ុនស្រេនដែលត្រូវជាភរិយានៃសពពីអ្នកស្រីហុងណារ៉េតនិងស្វាមីព្រមទាំងកូនចៅ3អ្នកស្រីហុងណារីនិងស្វាមីព្រមទាំងកូនព្រមទាំងបុត្រ 4អ្នកស្រីហុងសុកនីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រ 5អ្នកស្រីហុងសុកណាតនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រ 6លោកហុងពុធានិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រ 7អ្នកស្រីហុងសុកណាតនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រ 8លោកហុងដារាវុធនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រ 9អ្នកស្រីហុងសុកនីនិងស្វាមី 10អ្នកស្រីហុងសេងឡាងនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រ 1លើដោយចៅប្រុសចៅវស្សាបងប្អូនសាច់ញាតិសាច់សាលោហិតជាច្រើនទៀតដែលពំបានរៀបរាប់ឈ្មោះសត្វតែជាអ្នកមានសទ្ធាជ្រះថ្លាដល់ដល់ដល់ដល់ប្រសើរពិសេសកូនប្រុសកូនស្រីបង្កើតរបស់ញោមម្ចាស់បុណ្យគឺញោមឧបាសិកាស្រីទេយិកាស្រី ដែលត្រូវជាម្ដាយសត្វតែជាអ្នកមានកូនប្រកបដោយកតញ្ញូតាធម៌ដើមគុណចំពោះអ្នកមានគុណទើបរិបនៅបន្ទះឯណានុពទាននៅក្នុងពេលនេះឡើងដើម្បីឧទ្ទិសកងការមហាកុសលជូនចំពោះសពញោមឧបាសកជីនសេងហុងដែលឧបាសកបានអនិច្ចកម្មទៅ ហើយនេះជាពេលវេលាមួយដ៏សំគួរដែលពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ត្រូវស្ដាប់នៅបទធម៌ទេសនាព្រះពុទ្ធបានសម្ដែងថាសត្វនោសត្វធម្មំសត្វស្មឹងជីនសាសនេកបានិសតសហសានិតុបតំសោនគេចតិ បរោះស្ត្រីអនានិមួយដែលជាអ្នកស្ដាប់ នៅអាវាទពីអប់រំរបស់ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ហើយយកធម៌ដែលព្រះអង្គបានសម្ដែងប្រាប់នោះយកទៅគោរពប្រណិប័តដោយមត់ឈប់បរោះស្ត្រីនោះឯងរមែងមិនទៅកាន់ទុក្ខតៃអស់សែននៃកម្មមយ៉ាងទៀតអំណាចនៃការប្រណិប័តនៅព្រះធម៌នេះ ធ្វើឲ្យបរោះស្ត្រីនោះឯងបានទៅកើតសុខបតិសួរទេវលោកសោយនៅសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនដល់មហាសិជ្ជាអ្នកញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទការស្ដាប់នៅព្រះធម៌នេះបានបុណ្យអានិសង្សច្រើនណាស់ហើយអ្វីដែលសំខាន់នោះ បានស្ដាប់ហើយមិនយកទៅប្រណិប័តអានេះបានស្ដាប់បានគ្រាន់តែស្ដាប់បានត្រឹមតែព្រោះ
bàn a để xong đây bàn tay bởi dương dâu tư con để bắt thêm tuyết nó bàn a để xong rốt bàn ọc của bò để sạch dương cực kìa đây chỉ nhạc căn của Phật tử sát na tay kẻ miên chẩm luộc chluộc kìa và cọp đòi cài và cọp đòi về chá và cọp đòi chật thà cài lai bị ấy nhiều cài lai mà bị ca sát thoa và bọc và Phật hơi ọt dấu tới của rút ra nịch mạc nhưng đại khơi về về chluộc kìa đấy nhiều đại khơi nè nà cùng đại là nhiều ai đại khơi ta chluộc kìa đấy sập ta sờ phèm sờ cùng bay ai đại khơi nhiều mà cha chluộc kìa đấy đại là nè ai cho đại khơi lục chluộc kìa đấy đại chluộc kìa khóc tập phần lọc khóc tập mai nè mà dây bị khmer khmer lên dây ấy kia bị toàn miền sờ mình chẳng bong bong đó toàn miền sờ pram sờ vậy chẳng tới về nơi miền sài cây bà ma tràn anh đang chuột nia căn để tràn nẹt đây ở toàn miền sờ sầm rát chỉ ti phân ti là lấp sờ pram cái đây sờ bẩm vay cái đây sờ đạp cái đây cái chuột nia kê chê khnia kê bỏ mát khnia kê kênh bỏ vanh khnia âu tờ ho luộc đầu thlâm cả lai quát ban mà cả lồ đo mà đo thlâm té ban nằm bờ khám ấy nhớ thà nó về chỉ rương thoa mặt đa chồng phua nè ọt miền sờ nè ọt miền thò sầm rác ra nịch bạc con tay rương mình thò mặt ta nè dưới tay chỉ nhạc miên sơ pram sơ bẩm bay sơ đọc nhôm khắc ban tỉ yên cam mặt than nâng anh bay buồn vẹt tại tiên con này cả lại anh khai nơi tại chú lục khả nế tàu ngọt đang bay xoay rộng nơi sạch cây sốc toàn bàn quy đó là niệm không được cái chuộc niệm bạc dây nình chết dây lục chọc ta nình chết ta nụng chọc lục nình chết lục nụng chọc thà nó đòi xa ấy đòi xa dương đạp thò rồi bọc ra hơi dương ọt dấu tự con nịch bạc thò rồi bọc và phút là ô nó dùng tì muối sa pa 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 sa a ca ra nang mình áo dương thưa nơi lòng phương bạp sọt dạng tì bí cậu sở lạc xấu và xăm và tìa ở dương thưa ta lòng phương là o tì bây sạch cho ta phải giao ta phần nang áo dương chầm rạc chất rộng bỏ dương áo xa chuyển nịch chất ba cần lấy na muối bọc qua na muối miên sạch cái đây bỏ mát đòi cài cái đấy đòi bìa chà cái đấy đòi chật cái đấy chluộc nìa đòi ẩm nạch lô phẹ đòi ẩm nạch tô sắc đòi ẩm nạch mồ hạ nụ mân mê chìa nè dọc thò bỏ bút tờ bà nịt bà tê bỏ bỏ sạc vì vua bỏ bút sầm tay áo bùm dương mặt tay áo dương thưa ẩm phưa ẩm rõ mình đai áo dương chuộc kia mình đai áo dương miên ba na địch ba ác tình nia tiên ca mê mụ sa sô ra lô phẹ tô sạ mô hạ ngu tê đầu chân hỏi bán chia bà phút địch ca bỏ ông sầm tay chẳng sạc tổ náo sạc thò mắng sạc tè sầm mắng chín là sa sở nế ca pa ni sạ ta sạ hạ sạ ni tốt cả tâm sao là kia chật tệ bỏ ra sật trời ở nà thì muối đai kiến nẹ sẽ đạp nơi thò rộng bọc bỏ ông hãy nhập thò đai bỏ ông ban sập đai nâng tay của rút bạ để bắt đầu mọt chót bỏ ra sật trời nâng ai cái đồng mê mân tình căn tốt cả tệ ở xài này cặp
nâng rộng mê tật can sọc cả tế ở xe này cả nè khó đập bằng nâng bột bò sạc mình lê ả ba dự khung hết nở ruộng đê là cha là sâu là cái mình cao miên lai cho khua nhiệt nhôm đại bà này bạc nâng bật thò này âm bơ bạc ạ của sao là thò mình ai cao miên lai cho khua nhiệt nhôm ná đại miên sạch cái đấy mình bỏ ngạt đi mình cao miên lai cho khua nhiệt nhôm ná đại chỉ nẹ bó tịch bạc này thò là bọc của cột đi nẹt đại phong này bắt thò rồi bóc vào cốt trên nẹt bò để xuất rồi mấy trên nẹt phong này bắt ca ao tiên ca là xa xa ca chậm ra mê ta phía và ni nâng ấy hai tại cửa bọn ấy cho bà dương thưa bọn hai nó hương ấy slap thì lột này tới tập ca là ba dập khúng tham ăn tập ca tới một bò sạch hết là ruột đây là chan là sâu là cái cát miên chậm cua tai bọc quan á đại chỉ nét thưa nơi ẩm bừa rọ đi đại dương hai thạc ba đi ảnh đầu chén một bò đi sạt chẳng lái dương sạp nơi bật thoa đi sna được bọc vào cụt hơi sạp bàn hơi ca ngà ngon khía dốc tàu bàn đi bạc anh ấy tư bàn nơi thoa cầm ráy là chạy sáy cho nhầm phí ca sạp nơi bà thoa nó một bò sát tì bùa thoa bà bốt chai chân chạy bầy tì muối bạc rì dạch để thoa bàn đón ca sạp xa riêng sâu tì phí bạc đi bạc để thoa bàn đón ca cổ rung bà nịt bạc tì bạc bạc đi về tờ thoa bàn đón ca sầm ráy thoa tam lạc tờ phò lạc tờ phía đại khá luôn bàn bọc bà rực của anh miền này ta riêng hói ác nó vọt hói tớp chân khai cả tám là tập hiếp xa mặt tập hiếp đại khá luôn ban ác nó vọt nâng hành dương ạ căn bà bút tà sát xa ná bút bò đi sát bà mên tên ta nó nẹt miền bà thò nông khá luôn sập khăn xe tê chia nẹt miên kê rìa đê xuồn chia nẹt miên chỉ vật ruột nơi bà có đau thò chia nẹt miên chỉ vật ruột nơi bà chạc lô phẹt bà chạc tô sắc bà chạc mô hạc chỉ vật miên sẽ đây sọc xuồn bột bò sản bàn đại bà dương ruột nơi bà chạc thò hói chỉ vật là bà dương mần bán nơi sẽ đây sọc tê ai bà thò này ao prung tu niên priên bà đai dương ao vô lòng phi đầm ná nơi chỉ vất nơi ca ruột nơi nông viên vọt là sang xá đau ấp chọc ông ta hò ngay đây trẻ tàng à lúc đây thì nẹ mà chắc đàm tiên bà thiên đàm bốn á đại thời chỉ con trai bọc xây và xa bằng ca tầm ọc bà bọc sọp nhô một ba sọp chim xinh hông để quát ban ở nơi chạy cam tới à nơi chạy cam đòi xa ấy quát ban sạp cho độ đằng hông cho độ đằng hông trên trời vì nia trời ăn tờ ra giáo sao nó mất ta mà nụ sạp à và phút bỏ ăn sầm tay ta ai dù u sma chắc và nhiên năng và tia cai gian cho hân thì mang áp và vật thao ta tia xế tế đi ra thang gặp ta lần cả rằng ai dù cái đây lương thiệt cái đây vinh nhiên cái đây tai lẹt bằng nơi cai ni tới non cao na hơi cai ni có đo nên mình cua được túc đắc ao nơi lơ tia sầm bay tan nơi kê tay tay non dọc tay trao ao đê sầm cọt nơi lơ thay đầy đô chìa cọt ọc rộng bà giàu cho miền miền này thay chỉ vật ra bò dương ruột nơi hoa là ngay nước bà phút ao dương bị cha là na bà miên thoa bay bà ca nằm ai dục muối lương thiệt muối và nhiệt muối nơi không cơ nơi không riêng cai là bao nhiêu nơi không mà ha phút tờ rút tờ cuốn là bao nhiêu thiệt tập thiệt đầy thiệt lương thiệt cho đồ rạc ná đồ rạc lúc như sao nằm mà tham miên chỉ vật ruột nơi ạ
sát bỏ rõ đây có phương để sát nơi bỏ thoát tế sát ra đây bỏ ra bỏ trầy rồi bỏ nhôm hông để quát ban ở nơi chả cam tơi đây con trai miên sẽ chia chạc ra có phương để sát nơi bỏ thoát tế sát mà sầm tay bỏ thoát tế sát ra đây nâng là sát tầm miên thoát buộc bay ra nơi bỏ bỏ đi sát ai dụng muối lương thiệt muối và nhiệt muối ai bà bê na muối thoa tập bay nâng pra cha ẩm bì rung riêng cai là bà dê ngái kê sán là mát tập cai sạp đối nhôm hông này ban ảnh đi chạy cam tầy chân bà thoa đập nôm dưới ao kì cha là ná đầm ná nơi chỉ vất đái cao sạp sạp cao nông viên vọt là sàng sàng bà bốt đề ca muối cả lái lúc ban sầm tay đầy chết bốt bò đi sạp á nằm mắt tất cả sân chỉ vất ra bao nhiêu ở khang đám lần ti bằng chót mình miền nhiệt nhớ á nằm mô tình đi chỉ vất ra bao nhiêu ngờ ra ngay nâng đại cổng cung để ruộng nơi nâng ra bút bỏ ăn sầm tay để râu khang đám lần ti bằng chót miền sắm tay dương ca cao tài nâng ca sạp rồi bò dương kê khúc nia tầng ốc mình ai cơ rộp ban ẩm phi khang tài mình ai cơ rộp an ẩm phi khang trong tài rớt khang đám nâng tí bạch chọc khmiền rớt khang đám nâng tí bạch chọc khmiền nhà mạch nhôm nhôm bị cho rằng nà ẩm phi đầm nai chỉ vật rồi bò dương mới tai dương ở khang tai ông chơi thì nhôm tập ở kia nữa non kia mặc ca là không trở nên bật sập tập bông mông khai tập bông mông gặp bông là sập thò nữa con trai pro say và xa mặc ca được bao nhôm không chia tao nữa ta tập ở kia đăng tiền tham ai nhá máu bị na máu bán mặc ca được không tiền hỡi dương cao được nông vật và song xa nó cao sạp sạp cao nông vật và song xa nó bị đau mau bà man rồi quân bà man rồi bà mòn mơn cho năm rồi ạc đăng ấy nhú đăng chia bà man rồi chết đăng chia bà man rồi cho năm mình đăng chia bà man quân mơn cho năm ấy tế tớ ban dương cao mau bà năng kẹt là nia tha rộp bàn tế à thầm à anh mà phê chân nam xam sập chân nam sai sập chân nam ở râu chân nam pi rơi mà quân pi mơn vì ọt đấng cột bò đi sát mà chạc bọn nâng cô mình đăng nhô mà cha nâng cô mình đăng phong sầm tay thoa tê sân à nâng cô mình đăng đầu chân ấy bán chia bọn cột bò ăn sầm tay thả chỉ biết rộp bò dưới ngó khang tao bị ọt đấng mà đang chơi dương mau thì khang na máu ban mà cát nơi nông không tỉ lê bắt sọc tà bông mốc khai tà bông tà bông này bằng to tới dương rớt ti bạch chọc ti bằng phát dương nâng sạp với quật bò sạc khmer là na muối ai kịch phát bị ca sạp tê thì bùa bộ quật bò an sầm tay ngáo dê chà vụt thiê dê chà tê à rìa dê chà bìa lìa dê chà ban đê ta a thiê dê vẹt tẹ lật thiê dê cho sa phê mai chọc bà ra dần nào sát đằng lái tuộc bay chỉ chạc cái đây cái mênh cái đây nhạc liên cái đây nhạc rò cái đây bia cái đây prai cái đây khai cái đây sát đằng lái nụ sọt ta miên sạch cái đây sạp chỉ tì bệnh trọng sa phê sát ta mà răng châu chắc mà răng sọc chắc mà rây xà rê tắc thê vi hăng mà rây xa mít nát tê mê ê tắc răng rồi dào sát tầng lai tiếng cuông để sát tầng hai cái đây sát tầng lai tiếng cuông tay cầm cung sát cái đây sát tầng lai tiếng cuông để sát nơi nông phê khang một cái đây giang na minh ạch mà anh có sát đẻ ca kịch về chạc cho nhầm phi sạch cái đây sát nút mình miền lời ai lấy nhôm hóng quát anh ấy chạy cầm ai cho dưới mấy tế nhôm dưới kịch phật bị sạp ớt nhớ à tê miền nhôm là kịch phật ở lực đầy nữa ớt niên nhớ à thma nó có ớt kịch phật đè à
nhô mà chạc bọn nâng cổ kịch bị phát dây ta nâng cổ kịch bị phát sát để ca nông phục trái khám yên sát ná ai kịch phát bị ca sạp bàn chẳng hãy bàn chi lúc ao bị cha ra ngay chứ nè sát tầng lai đã sạp huyết cái đây cầm bông để sạp cái đây sạp nơi bê khang một cái đây giang nà mình dương tầng lai có thể sạp này sạch cái đấy bằng đọc đầy kích ẩn phát âm ti sạch cái đấy sạp đi mất biển nào thì bằng phát chỉ vật dương tài sạp á hồi sạp tới giờ xua luôn dương tài dương ta về na vì ọt đóng nhiệt nhục một bòi sạch cả lại đầy dương tài tài nô miên phục bầy ca mà phúc rút bà phúc à rút bà phúc ca mà phúc đọc mùi chuan rút bà phúc đọc bà mùi chuan à rút bà phúc buôn chuan rộp tư nâng ái phúc bay nâng ái sma nâng xám sốc mùi cả lại nâng ái tay thì ti cả lại ca cả lại sạp rồi bòi dương vơ đôi con là tê hình dân nhủ nhô mơ con là tê nè bo bị nâng tay cả phung cham bo bị nâng tay cho bo mông bo bị nâng tay nôm bình con nè buôn bắp con nè bắp nâng bắp cam nè bắp nâng đi bần vơ chọc lại chọc lại chọc lại chọc lại đâu chỉ con lan con mà to nó nhiều hở khang bao nâng ti bệnh chọc miền chi vất ra ba dương có đôi kia sạp tay mà đăng về tay về nè ai thấy bà đại son thi cao sạp được mong viên quát đó son xa nâng vì là bạn đang thật thời hóa bỏ man trăm bỏ man khai bỏ man chiết bỏ man con bỏ man mơn cầm nát đại dương trời bằng trò rớ khang trong mặt miền rùa hai tôi cho nó hỏi bàn chia sở mai của tờ cá của bò lịch sát tầng lại bóng trông xua bạc nà chưa muối nâng con sấy là bọc chiêng tầm tay mà nè mua niêng thị đà niêng thị đá đai trời chỉ con chiêng tầm tay nữa bà phút của cung nó sẵn tay nơi bà thó niêng mà sạp bà thó sạp hai ca ná tay thoai bằng cung bà phút bà phút bà ăn xua nơi niêng thị đá đai chầm ràng ta niêm mau bị na bán chưa mà đo cả lại nè niêm thì ta prap tập bỏ bật bằng đòi chầm ra ngâm cả ná mà đồng tiền sầm nua tì pi na niêm thì ta đòi chầm ra ta từ lo bị nâng tới niêm tay na niêm prap tập bỏ bật bằng đòi chầm ra ngâm cả ná có mình đồng tay trên bị nâng tay tì bay bò xua tiết ở châu hoa là ngay niềng đăng rư mật đăng niềng khao đặc nhông cả ná đăng xâm nua tì tuôn bò bột xua tiết châu hoa là ngay niềng đăng rư mật đăng bò bật bò đòi chầm rán nhông cả ná mật đăng tì nè xâm nua miền buồn nâng xua niềng đăng tì muối niềng màu bì ná ban mặt đo cả lại nâng tì bí chanh đi cả lại nâng tay niềng tay na tì bay hoa là ngay niềng đăng rư mật đăng niềng trao tầm đầm tì buôn hoa là ngay nâng niềng đăng rư mật đăng niềng trao tầm đầm bám xua xa thầy tiền nơi niềng đòi chầm ràn niềng bàn trao tầm tật tha quật thả tật tha quật xua tầm niềng mau phì na niềng trao tầm mần đăng giang mấy bỏ bất bóng đòi chầm ràn bóng đăng hai tập nhóm cả ná mà sạp thoa rồi bỏ bỏ ăn nhóm cả ná mau bị tê cực khía tập ọc đăng hai bỏ ăn đăng hai tập nhóm cả ná mau bị tê mà sạp thoa bỏ ăn bỏ bỏ ăn nơi xua tiết nhóm cả ná cất tha bỏ ăn mình chăm đăng tập nhóm cả ná mau bị tê mà sạp thoa tê phóng chẳng đâm đập nhóm cả ná mau bị ná mát ban mà cát nợ không tì cả lại nì nhóm cả ná cháu tầm đăng bị bước nhóm cả ná mà đăng chỉ mau bị khang ná tê mau bị tê và ta nâng có mặt đăng mau bị mà nông sở lộp nâng có mặt đăng mau bị bret nở ruột đê là chan nâng có mặt đăng tê bán mà cát nợ không tì đăng
nhóm cả ná cháu ta mình đang ôm đăng mau bị na mau bị mà nục nâng có mặt đăng mau bị tê và ta nâng có mặt đăng tê bí bảo an xua nhóm cả ná thà tà lọt bị nâng tay tay na báo đăng hời thà nhóm cả ná tà lọt chanh bị nâng tay tập tê bảo này bảo an mình chọn đăng chân nê chọn là nhóm cả ná rồi ông tì slap bị chết nâng tay tà cao con nà nhóm cả ná cháu ta mình đăng đê bảo an slap tay mình đăng tay cao toàn na, tay cao chia mình nục nâng co mình đăng tê và đa nâng co mình đăng prum nâng co mình đăng mình nục nâng co đôi kia mình đăng ta mình nục giang mà giang mà nhom cả ná mình đăng tê, tê slap tay mình đăng tay cao cả ná nhom cả ná mình đăng tê đôi này hái ba chỉ nhom cả ná sáu tháng mình đăng tê bò, tê bay bò ăn xua ta nhom cả ná đăng người ớt nông bay chè bò đi. Nhóm cả ná cháu ta mình đăng tê. Mình đăng tê nít nhóm cả ná chóng cháu ta nhóm cả ná mình đăng nợ ca về lia để trời sạp tê. Mình đăng thật thời sạp ngay na phê về lia na tê. Hoặc là ngay mình đăng huộc nơi ban bản man ngay bản man khai bản man cho nám chỉ vật rồi bọc nhóm cả ná thời sạp tê huynh. Đầu chứ này hãy ban chỉ nhóm cả ná cháu ta nhóm cả ná mình đăng tê bỏ. Mùi tiết bảo an xua tha tay nhóm cả ná đăng rồi ớt nhóm cả ná cháu ta đăng. Đăng giang mách đăng đã chỉ vượt rồi bọc nhóm thơ ta sạp. Ao kết thoát rốt ở rốt ông ti sẽ đầy sạp đi. Mình miền tê sạp chọp nơi sầm nua chầm lao buôn giang này hơi. Bọn có ác nằm mô tờ ni ao phô sạp xa tù ca đòn niêng prong tiêm nhiệt nhôm phút bò đi sát chẳng lai sợi. Ác nằm mô tờ ni chạc là ao phô sạp xa tù ca đòn niêng ngân phút bò đi sát. Tiếng ọ ni chia sầm nua mũi tàm bây ở nhiệt nhôm tập ọc nghiệp bị cha đà na tài chân. Tì mũi nhiệt nhôm tập ọc hạt bàn tăng tê thà dưỡng mau bị ná mặc cáo không tì nì. Tì bì dương có mặt đăng đai rồi ông tì sạp bì ni tơ dương tờ ca toàn nè. Tì bây dương có mặt đăng đai ngay nà mua dương tờ sạp. Dương mặt đăng tờ ruột nơi ban phần man ngay phần man khai phần man cho nam tế chỉ vật rồi bà dương tờ sạp. Tì buồn nục dương có đăng đai thay chỉ vật rồi bà dương tờ sạp. Mặt ái kích ở phát rốt ở ruột bì sạch đầy sạp bàn tì. À lấy nhiều một ba sạc chín xe nhóm phát ba là nên chạy cam ta hơi. Hoan là thưa đồng nai tôi muốn dương bằng đồng nếp một bò đi sát. Dương khúc khả tập ốc có trời thưa đồng nai đôi chỉ vật ra bọc quạt chẳng đài. Bà bụt đề cá lục ban sầm tay là xa phê xa ta mở rơi xoan tay mẹ ra non ta ngay chi vì ta nhạc tha cam mang cả mi xoan nê phô nhà ba. Bà bà lô bà tìa nê rì giang ta bà cam môn ta bà nhật cam ma dì sô bà tăng ta sma gà rì gà kà lì gà năng nì chì giang sà mà rà dì găng. Bà nhà nì bà rà lô kà smang bà tà tà hôn tay bà nì năng. Sát tàng lai dàng cuông tay tay nì sạp cục cục khía bùa tay chì vứt rà bò sát tàng lai sát tay miên sì kray sạp tìa tì bà bọt mà giang tiên. Sát tàng lai rà mây can dọc nâu khoa bôn nâng khoa bạp tay tàn giác tha cam đai khuôn bàn thương nhạc đai thương phương ba rà mây. Thật tay sao tục nâng nở ruộng chùm nay càng nhạc thương nơi ở phương bôn tay lanh tay can sốc cả tê phô bùa hai tôi cho nó hoài xa thì chân. Nẹt liệt chậm nói trong ban sự cây sọc con luôn cua tay bởi nhà thường bơ bón. Đấy chỉ hai ngon mộc nơi sự cây sọc mà ơi. Dương vô cho bác đôi chân này hai ban chỉ non khía. Bỏ bật thường nơi ở bơ bón của sọ. Bị bùa chỉ vật này dương ai cao cơ ruột nơi bàn. Nẹt lạc cao thai bút bò đi sát. Ruột nơi ruột ắt phải giàu. Nẹt lạc cao mọc thai ruột nơi ruột miên phải giàu. Bà bút bà ông bàn sầm tay bay chai chỉ vật nâng miền phì. Xa rạc chỉ vật muối à xa rạc chỉ vật muối. Xa rạc chỉ vật miền phải giao. À xa rạc chỉ vật miền phải giao. Chỉ vật rô bà dương miền phải giao ruột nơi trời bẩm phình. Tại đôi. Hàng thà thò. Thò đại bàn này bàn nông bà chở bàn cái đấy. Bà rạc lô cái đấy. Bà dương chọc bàn bà dương nông bà chở bàn trời miền thò buồn. Tì mũi ổt thàn là xăm mà tìa trời miền kệ để giá khoa khoai trăng bè. Tì bì ả rắc là xăm mà tìa xoay rộng bàn màu khai trời miền kệ để giá cà bìa rìa răng thay là xà. Tì bây có là giá nằm mất tà tá trời miền có là giá nằm mất.
Tì buôn sở mẹ chi vị tá trời chỉ châm chỉ vất đau mà mình cập cây mình cây trở quanh mình lô phép mình tô sắc mình mô hạ nơi không ác của xa na mùi chi chỉ vất bò đi bò tới đau khó ca bằng bình nơi phải giao chẳng lại buôn giang này hỏi xu mọt sân là mọt chú mùa thai chỉ vất rồi bà dương miên phải giao cho luộc nơi không bê bà chở bằng bàn tay bà dương chàng miên phải giao không bà rạng lốt trời miên thoa buôn giang tì muối sạch thia xăm và tia chỉ vất luôn nơi rọt ngay trời miền sạch thia tì bây xây lạc xăm và tia chỉ vất luôn nơi rọt ngay trời miền sạch tì bây chạc kẹt xăm và tia chỉ vất luôn nơi rọt ngay trời miền ca bò rì cha tì muốn bài nhà xăm và tia chỉ vất luôn nơi rọt ngay trời miền bài nhà ca ngá bởi dương miền quân đọc thò ca ngá bởi dương miền thoa xâm ra pra nảy bát chia bài chạc con nó bởi dài cái đây bởi rạc lô bởi dài cái đấy chỉ vật ra bao nhiêu bán nơi sạch đây sọc sạch đây dìm ra nó còn bòi sạc nơi phê để sạp à xa mù lao ca lăng cả rao tê hiệp nơi sạp nơi dương chàng lai mân vòng về tì pram cờ ca giác sạc thê tia bà ra mẹ ra ná sọc cả tân kia chả tê khốt thì sạp tới dương tình ca sọc cả tệ phục thật đau dòng này ấy đau ẩm nát bông của sọ đại dương ban thuê đi ai xong ác nó mô tình đi xua ta trốn trăm năm cùng bàn chia bắp cả đường bàn Thank you.